Hambai. Bwskango chwng twrwk twrwk aguklai explore khatai chini himlai tongo. Hwnkhe belai khe ano chajak wng tongbaikha dolsa krimi gwnang kubuni duniyani borok rok. O gari back khai tong yang tola twi. Hai phano ang kiriya ba wanaya. Kubui sano tamno kirina tong ba. Bui khe hai mano. Chwng khe kubui phano ma saliya hwnkha khe. Kubui samani site oporad. Bui khe khaiwi romphregwi bwtharwi se bono oporad kwrwi. Tam bagwi jang jagano. Hai phano jotono no chobani chibai tei thansa tongbai jadi. Tei ang le je nukmani je wngmani abo ma sanai. Hwnkhe oro jaga chamung ni belai khe problem. Chamung ni belai khe problem, tongthai ni problem, tongthai ni khe to rang kwrwi ni bagwi rang se short ni bagwi problem, dol kotorma twima tongo ba. Hwnkhe chanani hwnkhe mane tam sasinai adjust wngya ta. Hwnkhe chanani khe adjust wngya, adjust wngwi tongo to. Joto adjust khaimya, adjust wngwi tongo. Hwnkhe tangwi hwnmale rang bai phano chini Tiprasani chamung, chini North East ni chamung abo tei borok mansinai se. Chini North East ni chamung, chini Tiprasa ni chamung, norni hamjakmung, lakh lakh crore crore jotono apno painai ye, oboido. Apno paina harliya, apno o jaga o mannani to asai maya se hambai. Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotonino kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo.